Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz, aqşam şerifiñiz daa doğrusı hayırlı olsun ve kerçekten endi Ramazan ayınıñ bereketini etrafta is ete bilemiz. Peyğamber Efendimiz aytqanı kibi, bu ayda cennet qapıları açılır, cennem qapıları qapatılır ve şeytanlar zıncırlarğa urulır. İşte endi bu mubarek künlerni yaşamaqtamız ve bugün ATRnen beraberlikte bizler Birinci iftarnı qarşılacamız. Taqvimge baqsaq, müftiyat tarafından çıqarılğan taqvimde bugün iftar vaqıtı Aqmescitte saat 21-ni 41 daqqa keçkende oqulacaqtır, yani bizde tahminen 50 daqqa vaqıtımız daa bar ve kerçekten de bu vaqıtnı siznen beraberlikte daa meraqlı şekilde keçirmege tırışacamız. Bugün bizde Qırımnıñ merkezinde yerleşken bir şeerden canlı bağımız olacaq ve bundan da ğayrı meraqlı bir levhalarımız da azırlanıldı ve umumen bu levhalarnen beraberlikte bu beklenti vaqtısını daa coşqulı, daa semereli keçirmege tırışacamız. Sayğılı seyirciler, bilesiñizmi, Ramazan ayı kerçekten de pek quvançlı bir aydır ve Ramazan Ramazandan daa bizge farqlı bir meseleler teklif etedir. Meselâ, keçken Ramazandan bu Ramazanğa qadar Qırımda ne deñişkenini Sorasaq özümizden, bir misal hatırlay bilemiz, bu yıl devamında, bir yıl içinde yarımadamızda, menim hatırlağanıma köre, eñ azından altı cami açıldı. Bu Bağçasaray olsun, Canköy olsun, Sudaq regionında, Aqmescitte, Aluştada ve Aqmeçit regionında da bir birer cami eñ azından açıldı ve kerçekten de bu bizlerni daa çoq quvandıradır. Ve tünevin, Ramazan ayınıñ arfesinde Aqmescit rayonında da, o yerdeki Eski Les, şimdiki Skvortsovo köyünde de Yañı ibadethane açıldı, keliñiz, yayınımıznı bu quvançlı vaqianen başlayıq. Musulmanlarnıñ muqaddes Ramazan ayı arfesinde Aqmescit rayonıñ Eski Les, yani Skvortsovo köyünde yañı caminiñ açıluv merasimi olıp keçti. Tedbirde Müftiyat, Meclis vekilleri, Sozidaniye medeniyet merkeziniñ yolbaşçıları ve yerli cemaatçılıq iştirak etti. Allahu Teala inşallah bu mabette, bu camide güzel ibadetler yapıp, Allahqa sığınmañızğa yardımcı olsun. Başımızğa ne qadar meseleler kelse kelsin, biz yaşayış. Ya от себя лично, от всего депутатского корпуса сельского совета поздравляю всех нас с открытием в нашем селе мечети. Я думаю, что эта мечеть станет именно тем местом, где будут собираться люди, где будут собираться единомышленники, и станет местом культурного и нравственного возрождения наших жителей села, особенно молодежи. Resmiy açılıştan soñ epsiler camini ziyaret ettiler. Soñra ise Qırımnıñ kelecegi parlaq olunmasına dualar bağışlandı ve namaz qılındı. 22 yıl evelsi yerli akimiyet cami içün on eki sotka topraq meydanını ayırğan edi. Yerli din cemiyetinde ve cemaatçılıqta camini qurmağa sermiya yoq edi. Ve dört yıl evelsi Sozidaniye medeniyet merkezine muracaatta bulundılar. Olar müftiyatnen beraber yardım qolunı uzattılar. Okolo million trista grivn, tak. Fakticheski eto stroilos okolo odnogo goda. Zdes est klassnaya komnata, klass dlâ uçoby, est dom dlâ imama, est abdesthana. Zdes budet duhovnaya meçet dlâ naşih musulman, kak govoritsa, našego sela. Budem obuçat detey izuçeniyu Qurana, vedeniye naših musulmanskih obıçayev, provedeniye. Camide 250 insan ibadet etmek içün yer belgilendi. Mında imam odası, talebeler içün oquv odası, aşhane ve ibadethane quruldı. Yahşı, pek yahşı balam, pek balaban. O qadar yahşı yaptılar, sağ olsunlar. İçin. Bugünden başlap bu camide teravih namazları qılınacaq. Bu tedbirler Ramazan ayı devamında aqşam duasından soñ tañ atqanğa qadar devam etecek. Elvina Setbulayeva, Asan Eminov, Zaman, ATR. Keçti ne büyük sevinç, cami açıldı ve birden şu künü de endi tünevin birinci teravihler qılındı ve belkim de endi bu ayda mıtlaqa o yerde birinci iftarlar da olacaqtır ve bu yerde endi cemaatnıñ coşqunlığı daa çoq artacaqtır ve kerçekten de böyle lezzetli bir daqqalarnı paylaşamız bu künlerde bizler sayğılı seyirciler. Biz de bu studiyamızda bulunıp lezzetlimizni sizge de yetkizmege tırışacamız. Biz endi iftar vaqtını beklep bu yerde yerleşken şerbet tatlılıqlarını Saqına-saqına baqamız ve endi sabırsızlıqnen iftar vaqtını da bekleymiz. Vaqtımız da bar ve bu arada tünen vade etkenimiz kibi, bizim Eski Qırımdan bir iftarımızğa qoşulacaq edik. Aceba bizim çekim taqımımız o yerge barıp çıqqan ekenmi? O yerge biz Seycelil efendimizni, can qardaşımıznı yollağan edik. Şimdi onnen bir canlı bağ qurmağa tırışayıq. Selâm aleyküm! Seycelil efendim, işte Eski Qırım sizni nasıl qarşıladı? Ramazan müiti endi o yerde is Aleyküm etilemi? selâm! Elbette, Eski Qırım bizni pek güzel qarşıladı. Ramazan ayınıñ müiti er yerde duyula ki, birinciden, elbette, İbraim bey, selâm aleyküm. Bütün seyircilerimizge ve bütün bizni baqqan insanlarğa selâmlar ve hayırlavlarımnı bildirmege isteyim. Ne ise biz mübarek aynıñ içine kirdik. Biz ise, aytqanıñız kibi, birinci iftarnı körmek içün, birinci dualarnı, birinci niyet ve isteklerni eşitmek içün Qırımnıñ yüregine, Eski Qırım şeerine keldik. Ve aslında bu pek dülber bir şeer ve o, aqiqaten de bir tarihiy bir şeer. Ne yerge baqmasañ, közüñ tarihiy bir binağa ilişe, ne yerge basmasañ, er yerde taşlar, tarihiy quruntılar ve ilâhre, ilâhre. Ve aslında Eski Qırım aqqında aytacaq olsaq, onıñ zengin, zengin keçken vaqıtları aqqında da aytmaq kerekmiz. O, çoq asırlar devamında Qırımnıñ paytahtı kibi tanıla edi. Birinci cami mında 1277 senesi qurulğan edi. O şimdi Zahir Beybarsnıñ camisi, onıñ atta qalıntıları bar mında, olarnı da bugün kördik. Amma biz şimdi Üzbek camisiniñ azbarında bulunamız. O, 1314 senesi quruldı ve bu sene, Alla qısmet etse, bu cami öz 700 yıllıq yubileyini aytmağa da qayd etecek mümkün. Aslında bu camide medreseler de bar, aliy oquv yurtlar da bar ve asırlar devamında ve çoq vaqıtları evelsi mında müftiyler, mollalar, qadiyler ve din, din ocaları kibi mütehassıslar, mezunlar çıqarıla edi ve olar bütün Avropağa islâm dinni darqata ediler. Bu Eski Qırım şeeri daa bir vaqıtları Qırım hanlığınıñ paytahtı edi ve aynı bu yerde bu Üzbek hannıñ camisi Qırımnıñ sobor camisi, esas baş camisi kibi sayıla edi. Şimdi ise keliñiz yerli cemaat bu Ramazan ayını nasıl başlanğanı aqqında bileyik ve yanımda şimdi Rasim bey Sadriddin turmaqta, o, yerli cemaatnıñ din cemiyet reisi ola. Selâm aleyküm, Rasim bey. Aleyküm selâm. İşte, Rasim bey, birinci sualim böyle olacaq. Hayırlı Ramazanlar, birinciden. Siz din cemiyetiniñ reisi olaraq, elbette, yerli cemaat bu aynıñ nasıl başlanğanını biledirsiñiz ve bizge şimdi qısqaca tarif etersiñiz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yüce Rabbimizge soñsuz şükürler olsun, bizlerni kene de Ramazan ayına qavuştırdı ve bu yerli Eski Qırım cemaatını, İslâm Terek cemaatını, bütün Qırım musulmanlarını bu büyük Ramazannen hayırlama isteyir. Cemiyetimiz işte bu ayğa güzel programlar yaptı, azırlıkler kördi. Bu ayın işte başı rahmettir, ortası mağfiret, soñu qurtulıştır. Onıñ içün insan bu ayda çoq hayır işler yapmaq kerektir. Biz balalar, küçük balalarğa programmalar yaptıq. İşte iftar tarzlarında er yılda olğan kibi iftarlar berilecek işte ve diger-diger işler yapmağa azırmız inşallah bu aylarda. Rasim bey, aqiqaten de tarihiy bir şeer ve bu, körgenimiz kibi, saqlanıp qalğan eñ eski camidir Qırımnıñ yerlerinde ve bu kibi ecdatlarımızdan qalğan asabalıqnı saqlamaq içün, olarnı dünyağa tanıttırmaq içün yerli cemaat olğanı qadar işlermi yapamı, aslında ne yöñelişte? Ebet, efendim, bu büyük mirastır bizlerge bir ecdatlarımızdan. Bunda çoq hızmet bardır bugünden bugün. Bu, bugün, bu sene siz aytqan kibi 700 yıl qayd ete. Muhammed Özbek han belli insan, işte bu İslamnı Romaniyadan Altayğaçı, Kazandan Kavkazğaçı İslam dinini devlet dini olaraq darqatqan bir insandır ve bu asırlar Eski Qırım aslı İslam inkişaf etken zamanlardır. O zamanları işte bu yerde hızmet yapqan Sarı Saltıq babalar. Kemal atalar, Çoban atalar, bu medreselerni qurğan ecdatlarımız büyük işler qaldırdı bizge. Bizim vazifemiz, ebet, bugün bunı saqlap qalıp, işte, bularnı kene de tiklemektir, inşallah. Bütün, işte, buña küçümizni vermek kerekmiz, çünki keçmişini bilmegenniñ kelecegi yoqtır degen. Mekteplerde tarihlerde tarihımıznı ögretmek kerekmiz, balalarımızğa, bunı, işte, cemaatımızğa epsini tanıtmaq kerekmiz. Ve Eski Qırım, elbette, daim olğanı kibi ileri saflarda ve bugün siziñ camiñizde ilkiy iftar keçirilecek. Bu aqqında, bu künlerniñ bereketi aqqında neler ayta bilesiñiz? Elhamdülilâ, işte, bu da bir musulmanlarğa bir rahmettir, bir sofra tarzında toplaşıp, beraberlikte bir ikram etmek, o bir Allahtan bir bizlerge nedir, işte, güzel bir ne adettir, işte. Onıñ içün bu yürekler açılmaq kerek. Eski Qırımda işte beş-altı yıldan berli yerli cemaat başqa yerden beklemey, özleri iftarlar bereler, özleri işte hayır işler yapalar işte. Onıñ içün güzel bir adettir inşallah bu. Çoq sağ oluñız, Rasim bey. Daa bir kere Ramazan aylarınıñ kelmesi hayırlı olsun sizlerge, bütün cemiyetiñizge. Ve, sayğılı dostlar, sayğılı İbraim bey, biz ileride daa bu yernen bağlanacaqmız ve daa meraqlı-meraqlı yayınlarnı teşkil etecekmiz. Studiya. Ebet, ümüt etemiz ki, endi Eski Qırımdaki bu Üzbek han camisine insanlar yaqınlaşadırlar, çünki iftarğa qadar 40 daqqa qaldı ayta bilemiz. Belki de Eski Qırımda Aqmescitke köre daa bir qaç daqqa, bir-eki daqqa evel de vaqıt kiredir. Ve kerçekten de böyle tarihiy vaqialarnı hatırlamağa bu künlerimizde daa emiyetlidir ve Allahqa dualarnen yalvarayıq, bizler bu öz tarihımızğa nail çıqayıq, saip çıqayıq ve ecdatlarımızğa lâyıq şekilde ayatımıznı Qırımda devam eteyik, inşallah. Ve kerçekten de böyle İslâmnıñ bizge qaldırğan yadikârlıqları aqqında söz eter ekenmiz, Ramazan bereketi mahsus sizler içün, sayğılı seyirciler, sizler içün bir rubrika azırladı, Servet-i İslâm adıdır, yani İslâm serveti ve bugün bizler Dünyada saqlanılğan eñ birinci cami aqqında, yani umumen birinci qurulğan ve şimdige qadar saqlanılğan cami aqqında söz etecekmiz. Keliñiz, qısqadan musulmanlarnıñ birinci muqaddes yeri aqqında hatırlayıq. İslâm aleminde eñ büyük camilerinden biri bu Mekkede yerleşken Al-Haram camisidir. Dinimizge köre, İslâm dinini qabul etmegenlerge bu camige kirmege yasaqtır. Şunıñ içün caminiñ serlevası Al-Haram, yani yasaq etilgen cami oldı. Kabe dünyada ibadet içün qurulğan ilk binadır, birinci cami. Onı İbrahim aleyhi-selâm İsmailnen beraber qurğan ediler. Bu sebepten bütün devirlerde milletler Kâbeni muqaddes yer olaraq tanıy edi. Bazı rivayetlerge köre, Kâbeni Adem aleyhi-selâm qurğan edi. Kâbe caminiñ merkezinde yerleşe. Musulmanlar bu yerni El-Beyt el-Haram, yani Muqaddes ev dep adlandıralar. Bir baqışta Kâbe taştan yapılğan inşaatır. Lâkin onıñ maneviy emiyeti adiy sözlernen tarif etilmez. Asırlar evelsi Kâbe etrafında ibadet binalar yoq edi, yani boş meydanlıq bar edi. İlk inşaatlarnıñ qurucılığı ise 638 senesi başlandı. Cami daa güzel, dülber olması içün er bir yañı kelgen nesil özüniñ issesini qoşmağa tırışa edi. Bugünki künde Al-Haram camisi 700 biñ insannı qabul ete bile. Ve caminiñ etrafında yañı inşaat qurula. Al-Haram camisinde muqaddes Zem-Zem çoqrağı yerleşe. Bu çoqraqtan Mekkeniñ tarihı başlana. İsmail aleyhi-selâm kiçkene sabiy olğan vaqıtta anasınen sahrede suvsuz qalıp, çaresizlikten yer tapalmağanları alda Allah olarğa çeşme açtı. Yıllar soñra o yerde Mekke peyda oldı. Bugünki künge qadar Zemzem çoqrağı qurumadı ve millionlarca insannı suvnen toydura. İslâm esaslarına köre, ömür devamında imkânı olğan er bir musulman Zül-Hicce ayında Mekkeni ziyaret etip, acılıq vazifesini eda etmek kerek. Er yıl hac vaqtında Mekkede tahminen üç million musulman toplaşa. Kâbe musulmanlar arasındaki qardaşlıq ve birlik timsalidir. Elbette ki, hac mevsimine qadar daa bir qaç ayımız bar, lâkin şimdiki vaqıtta da Al-Haram camisine millionlarca musulmanlar kelmege tırışa ve böyle imkânlar qıdıra. Şimdiki vaqıtta qurucılıq sebebinden, elbette ki, çoq adam o yerde sığdırılmay, lâkin kene de Ramazan ayı hacdan soñ Kâbede ekinci mevsimdir, yani kene de daa çoq insan qabul etile o yerde. Bilgenimiz kibi, Ramazan ayında Sevaplarnıñ derecesi daa çoq artadır ve Al-Haram yanında qılınğan, yani Kâbe yanında Al-Haram camisinde qılınğan er bir ibadetniñ sevabı qat-qat artqanı içün, elbette ki, bizim din qardaşlarımız o yerge aşıqa. Ve şunı da qayd ete bilemiz, bugün, inşallah, Al-Haram camisinde birinci teravih namazları qılınacaq. Suudiy Arabistan Diniy idaresiniñ qararınen bugün o yerde Ramazan ayı başlana ve bizler de endi olarnen beraberlikte bugün beraberlikte teravihlerge turacamız. Ve ne ayta bilemiz, kerçekten de Kâbe yanında mahşer kününi hatırlamağa mümkün, yani millionlarca insanlar Allah qatında turalar ve bilgenimiz kibi, Peyğamber Efendimiz dedi ki, oraza tutqan müminniñ, oraza tutqan musulman adamnıñ eki quvançı bar, birincisi bu iftar vaqtında ve ekincisi qıyamet künündedir. İşte qıyamet künü aqqında da şunı hatırlay bilemiz ve endi sabırsızlıqnen birinci sevinçimizni, yani iftar vaqtını da bekleymiz ve keliñiz bu daqqalarnen faydalanıp, İftar sofralarımıznı nasıl şekilde daa lezzetli yapa bilecegimizni baqayıq. Bizler içün bizim qardaşımız Zemine meraqlı bir rubrika azırladı ve tamam ev bikleri içün daa faydalı olacaqtır, yani Ramazan sofralarına ne qoya bilecegimizni o yerden ögrene bilemiz. Ramazan ayı devamında yaqınlarımıznı güzel aşlar ile sıylamaq büyük savap sayılmaqta. Ve elbette iftar vaqıtları neni pişireyim dep tüşünseñiz, İftar yemekleri rubrikası mahsus siz içün ve bugün biz eñ güzel aşlarnı Safiye hanımda pişirecemiz. Men bizim taqımımıznen keldik ve elbette bütün seyircilerimiz de siznen beraber. Biz bugün neler pişirecekmiz? Biz bugün patlıcan kebabını pişirecemiz. Er şey azır? Er şey azır. Buyurıñız, birlikte yapayıq. Sağ oluñız. Safiye hanım, bizni davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Ümüt etem ki, menim de siziñ yapqan işleriñizge ve aşlarıñızğa qolum tiyer. İşte, biz bugün neler pişirecemiz? Biz bugün patlıcan kebapnı pişirecemiz. Demek, bizge ne kerek? Bizge mında bulunğan malzemeler kerek, qıyma, soğan, pomidor, patlıcan esas, takaran tomat, Tereyağ, biber, qaşqaval, sarımsaq ve taraq otu. Aha, añladım. Demek, keliñiz başlayıq. Neden başlaycamız? Biz eñ başta bu patlıcanlarnı ateşte küytecemiz. Ateş üstünde olar yahşı etip pişmek kerekler. Qabuçıqları böyle qızara, ondan soñ işte yavaşçıqtan böyle çeviremiz. Endi azır oldı. Menim bilgenime köre, mına bu yemek bizim da qırımtatar aş medeniyetimizde bar eken, daa çoq Yalıboy tarafında pişirile eken. Sayğılı teleseyirciler, mına böyle patlıcanlarımız oldı. Şimdi ise biz devam ete bilemiz. Ne yapacamız? Şimdi ise biz mına bu malzemelerni episini qavuracamız. Doğraycamız eñ başta. Mına şimdi biz pişirgen aş ne qadar insanğa yetecek? Bizde mında on patlıcan bar. Bir beş-altı insanğa, ikişer tane olsa, işte beş-altı insanğa yetişir. Soğannı biz endi doğradıq. Aslında, nasıl bunı yapmaq kerek? Sıranen olarnı qavuracamız. Birinci sırada, ebet, qıymanı qavuracamız. Şimdi biz etni qoydıq. Soğanımız azır. Siz nevbetnen aytıñız, neni qoymaq kerek? İşte, bizim qıymamız endi anda qızara. Ondan soñ qoyacamız soğan, ondan soñ doğraycamız biberni ve eñ soñ pomidor. Mına, etlerimiz endi qızardı. Endi soğanını qoşacamız. Endi bizim qıymamız ve soğanlarımız yahşı etip piştiler. Ve biber qoştıq endi. Ramazan ayını biz pek bekleymiz ve niayet Ramazan ayı da keldi, Allağa çoq şükür. Ve biz musulmanlar olaraq, elbette, bu aynı pek sevemiz. İftar yemeklerini pişirmege bazen qızçığım yardım ete, o daa kiçkene, amma kene de bazen yardımı tiye. Men şimdi Karendini ketireyim, a siz Meryemni çağırıñız aysa. Meryem, kel mında. Meryem, anaña yardım etmege isteysiñmi? E. Ne yapacañ? Rendeleyceñmi? E. Safiye hanım, şimdi bizim azırlıqlarımız ne derecede? Neni yapmaq kerekmiz? Pek az şey qaldı. Şimdi pomidorlarnı qoşacamız ve tekaran tomat da qoyacamız. Şimdi ise biz sarımsaqlarnı kiçkene parçaçıqlarğa doğraycamız. Mına böyle. Bu endi azır, podlivkası azır endi. Endi ise patlıcanlarımıznı azırlamaq kerek. İyi, patlıcanlarımıznı ortadan bölecemiz. Mına, bu zaten bölündi endi, şimdi ben. Yani bir kere böyle ortadan bölmek. İyi, bir kere ortadan bölmek kerek. Yavaşçıqtan, ana şay, maşallah. Tamam. Mına böyle patlıcanlarımıznı kestik. Tek iç tarafını qızartacamız, çiy qalmasın dep. Küydi endi. Sadece içi çiy qalmasın dep, tek aram mına böyle onı qızarttıq. Biz naçinkanı içine qoyacamız. Tak, toqtañız. Üstüne, ya? Üstüne, e, üstüne qoyacamız. Qoqusından belli güzel oldı. Ve mına böyle üstüne qoyamız. Üstüne biz, biz qaşqavalnı qoyacamız. Bunı da qızçığım yardım etmege istey bizge. Endi bu patlıcan yemegimizni evelden qızdırılğan fırınğa qoyacamız. Qaç gradus olmaq kerek? 180 gradus olmaq kerek. Ve ne qadar anda turacaq? Çoq turmaycaq, çünki zaten yemegimiz endi azır, aman-aman azır. Sadece mına bu qaşqavallar iriycekler ve tekaran qızaracaqlar. Bizim aşımız endi pişti. On, on beş daqqa ğaliba oldı, ya? E, yaqlaşıq on beş daqqa olğandır. Şimdi üstüne tarahot sepecemiz, e, mına böyle. Patılcan kebabını pişirmek içün bizge bir yarım kilo patılcan, 300 gramm soğan, 200 gramm pomidor, 300 gramm biber, 200 gramm qaşqaval, 400 gramm qıyma, dört başçıq sarımsaq ve eki qaşıq tomat kerek oldı. Ümüt etem ki, bizim diñleyicilerimizge, bugün bizim seyircilerimizge de ğayet faydalı olacaq ve ileride siz öz yaqınlarıñıznı böyle güzel aşlar ile sıylaycaqsıñız. Kerçekten de böyle lezetli aşlarnı ekrandan köstermege qolay ve amma olarğa baqmağa qıyındır. Kerçekten de böyle lezetli yemeklerni körip daa çoq suqlanamız. Zaten menim yanımda böyle lezetli tatlıqlar olğan soñ, endi ne yapacağıñnı da bilmeysiñ, sabırsızlıqnen endi dua etesiñ ki, iftar vaqtında yaşayıq ve bu tatlılıqlar, şerbet tatlılıqlarnıñ da lezetini baqayıq ve bugün, inşallah, birinci iftarlarımıznı yaqınlarımıznen beraber keçirecektirmiz. Umumen alğanda, elbette ki, biz bütün bu ay devamında sizler içün çeşit türlü meraqlı bir tevsiyelernen bağlı ya da meraqlı malümatlarnen bağlı rubrikalar azırlaymız ve olardan birisini biz tünevinde sizge sır olaraq qaldırğan edik. Er ay, bütün ay devamında, yani er kün biz faydalana bilecegimiz bir tevsiyeler azırladıq. Kene de bizim can qardaşımız Seit Celil sizler içün meraqlı bir tevsiyeler azırladı. Keliñiz, olarğa bir qulaq asayıq ve umumen alğanda Ramazan ayımıznı ve belkim de bundan soñ kelecek aylarnı da nasıl şekilde daa semereli keçire bilecegimizni bu onıñ sözlerinden ögreneyik. Selâm aleyküm, aziz dostlar! Ramazan ayı devamında faydalı tevsiyelerni ögrenecekmiz. Ve keliñiz başlayıq. Birinci tevsiye ve onıñ adı, Niyet küçü. Eki insannı tasavvur eteyik, şahıs A ve şahıs B. Ekisi de Ramazan ayını pek yahşı keçirmege isteyler, amma birincisi Ramazannıñ arfesinde oturıp özüne ayta, Bu Ramazan ayı men Qurannı oqup bitirecem. Ekinciden, men bütün farz ve sünnet namazlarnı vaqtında qılmağa niyetlenem. Üçünciden, men hayriye işlernen oğraşmağa niyetlenem ve dörtünciden, men balalarıma İslâm dini aqqında bir şeyler ögreterim. Şu arada B insan dey ki, bilesiñizmi, men Ramazan ayını pek yahşı ve semereli keçirmege isteyim, men içün bu pek kelişe. Em de fikriñizce, kimniñ Ramazanı küçlü ve semereli olur? A ya da B insannıñ? Elbette, A insanımız semereli olur. Epimiz añlaymız ne içün. Çünki onıñ tüşünceleri aydın, öz niyetlerini yahşı bile. Ekinciden, onıñ fikirleri mantıqlı, yani o, plan qabul etmek içün qorantasınen qonuşa, nasıl işlerni ne vaqıt yapacağını tüşüne, işine keder etmezmi ve saire. Er meselege mantıq ve ferasetnen yanaşa. Ve üçünciden, eñ müim elbet, onıñ bütün tüşünceleri samimiy olmalı. Çünki samimiylik niyetniñ temelidir. Böyleliknen, bugünki tevsiyemiz niyetniñ küçünen bağlı. Küçlü olması içün olar aydın, yani añlayışlı, mantıqlı ve samimiy olmaq kerek. Ve inşalla Ramazan ayımız aqiqaten semereli olur. Alla yardımcı olsun, körüşkence. Demek ki, añlaşıla ki, bugünden başlap endi ya da tünevin yapmağan olsaq, bugün endi öz niyetlerimizniñ aqqında daa terence tüşünip, bu ay devamında ne yapa bilecegimizni özümizge belgilemek kerekmiz. Ve tünevin bizler añlaşqan edik, bir niyet alğan edik beraberlikte, Ramazan ayı devamında Quran-ı Kerimni başından soñuna qadar Oqumağa niyetlengen adamlar biznen beraberlikte bunı yapa bileler. Nasıl şekilde? Añlaştıq ki, er kün bizler bir cüz, yani Quran-ı Kerimdeki bu 30 cüz olsa, 20 sayfa, 20 sayfa, 30 parçası, bir cüzden bir ayetni saylap, onıñ aqqında tüşünecemiz ve bugün bizler içün Ridvan ocamız böyle birinci cüzde olğan meraqlı bir ayetlerden bir danesini sayladı. Keliñiz, nasıl ayet olğanını aqqında ondan özünden bileyik. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lâm, Mim. Zalikel kitabu la raybe fih, huden lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Biz Ramazan ayınıñ birinci kününe qavuştıq. Allahu Teala inşallah tuttuğımız orazalarımıznı derya izzetinde qabul ve maqbul eylesin. Bugün biz ep beraber birinci cüzge keldik, birinci cüzden başladıq ve inşallah oqudığım, seçtigim ayetler Baqara suresiniñ birinci ayetleridir. Keliñiz, ep beraber Allahu Teala bizlerge bu ayet-i kerimelerde ne buyurdığını añlamağa ve inşallah eñ önemlisi yaşamağa çalışayıq. Elif, Lâm, Mim. Elif, Lâm, Mim, huruful muqatta dep aytılır bu arflerge, yani kesilip qoyulğan arfler, manası Allahu Teala tarafından sadece biline ve ondan başqa kimse bilmey. Bu harfler adamnıñ ne qadar aciz olduğını, ne qadar küçsüz olduğını köstermek içün Allahu Teala tarafından qoyuldı dep alimlerimiz açıqlama yapmaqtadırlar. Yani men bu Quran-ı Kerimni böyle Elif, Lâm, Mim, Ra, Sin, Ya, Sin, Ta, Ha kibi ayetlernen başlayım, ayetlernen, arflernen oquyım, arflernen sizlerge Quran-ı Kerimni yazıp yolladım, dep buyurmaqtadır. Yani siz de, ey insanlar, eger küçüñiz yetse, bu arflerni alıñ, birleştiriñ ve Qurannıñ misalini ketirmeye çalışıñ, ki siz bunı, başqa bir ayette Allahu Teala ne buyura, iç bir vaqıt yapıp olamazsıñız. Soñ Allahu Teala bizlerge, Zalikel kitabu la raybe fih, İşte bu kitap, onda iç bir şüphe yoqtır, dep buyuralar. Yani, bu kitap, qolumızdaki Quran-ı Kerim, içinde iç bir şüphesi olmağan, Allahu Teala tarafından Cibrail vasıtasınen Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellemge yollanılğan kitaptır ve bu kitabın içinde zerre qadar şüphe yoqtır. Kerçek musulman bütüninen oğa iman etmesi kerektir. Huden lil muttaqin. Bu kitap, Allahtan qorqqan kimseler içün yol köstericidir. Yani eger biz bu kitapnı añlamağa, yaşamağa çalışsaq, o kitap bizge mutlaqa Allahu Tealânıñ hidayetine eriştirir, Allahu Tealânıñ sırat-ı müstaqim yoluna bizlerni alıp barır ve Quran-ı Kerim bizler içün bu sırat-ı müstaqim doğru yolda yürmek içün bir ışıqtır. Yani Quran vasıtasınen bu doğru yolda biz yüremiz, Quran vasıtasınen biz, inşallah, Allahu Tealânıñ rızasını qazanmağa çalışamız. İnşallah, bu Ramazan ayı içinde Allahu Tealâ bizlerge Quran-ı Kerimni oqumağa tavsiye etkendirler ve atta özleri de Cibril aleyhisselâmnen beraber er Ramazan. Quran-ı Kerimni beraber hatim ettiler, beraber muqabele olıp oqudılar, qarşılıqlı olıp oqudılar. Biz de, inşallah, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ bu sünnetini yaşamaq içün ep beraber bu Quran-ı Kerimni er kün birer cüz oquyıq ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ bu sünnetini yaşatayıq ve, inşallah, Allahu Tealânıñ rizasına böyleliknen nail olurmız ve doğru yolnen, inşallah, ketermiz. Allahu Tealâ da bizden o vaqıt razı olur ve, inşallah, cennetine kirmeye bizlerge nasip eyler. Körgenimiz kibi, birinci cüzni endi keçtik, demek ki, Ramazannıñ birinci künü endi artta qalmaqta. Ne hatırlata bilem, bizler birinci cüzni oqumaq kerek olğanımız degende, demek ki, Fatiha suresinden başlap, Baqara suresiniñ 142-nci ayetine qadar bugün endi oqumaq kerek edik, ya da bu aqşam endi bitire bilemiz. Men, misal içün, daa yetiştirmedim oqup bitirmege. Ve yarın endi bizler Baqara suresiniñ 142-nci ayetinden başlap, 253-nci ayetine qadar devam etmek kerekmiz ve yarınki endi yayınımızda bizler ekinci cüzden de pek meraqlı bir ayet saylap, onıñ manası ve onıñ bizge bergen ibretler aqqında fikir etecekmiz. Ve kerçekten de endi iftar vaqtı da yaqınlaşmaqta, 21 daqqa qaldı Aqmescitte iftarğa qadar, 20 daqqa ayta bilem. Ve umumen Qırımğa baqsaq, endi Birinci iftar vaqtı Keriçte kelse, demek ki, o yerde kün saat yigirmi birni 33 daqqa keçkende kirecektir. Yigirmi bir otuz üçta endi Keriçte ezan oqulacaq ve Qırımda bu Ramazan ayınıñ birinci iftarı Keriçte olacaqtır. Bir qaç daqqadan soñra Kefe olacaq, Eski Qırım ve soñra Aqmescit, soñra Kezlev ve Aqşeyh, Aqmeçit olsun. İnşallah, böyle de olacaq ve bizler şimdiki vaqıtta Ramazan eyecanını Eski Qırımdaki bizim din qardaşlarımıznen beraberlikte yaşamaqtamız. Olarnen beraberlikte endi birinci daqqalarnı yaşadıq ve bizim qardaşımız Seycelil efendimiz o yerde buluna ve bizler içün kene de daa yañı, daa taze malümatlarnı azırladı ve canlı yayında o yerdeki iftarğa insanlarnıñ kelgenini köre bilemiz. Aceba ne qadar adam bu birinci iftarğa kelecek eken, ondan soray bilemiz. Seycelil efendim, buyurıñız. Besebelli bizim bağımıznen birazçıq zorluqlar çıqtı. Secil efendim, işte bizler endi bütün eyecanımıznen sizge bağlımız. Eski şey, Eski Qırımda ne qadar insan toplaşa ve umumen iftar, iftar eyecanı nasıl keçe eken? Ne qadar insan toplaşa? Elbette, körgenimiz kibi, insanlar, halq yavaş-yavaş toplaşıp başlay, amma elbette endi daa 20 daqqa qalmaqta. Yanımda ise bu tarihiy caminiñ imamı, Türkiyeniñ Samsun şeerinden kelgen Bilâl oca Bayır turmaqta ve o, Ramazannıñ ilk künleriniñ qıymeti aqqında bizge tarifleycek. İşte, Bilâl oca, selâm aleyküm. Ve aleyküm selam, hoş geldiniz. Ramazan-ı şerifiniz mübarek olsun. Tüm Müslümanların, İslam aleminin, dünyadaki bütün Müslümanların İslam Ramazan-ı şerifleri mübarek olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurdukları gibi evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan, 11 ayın sultanı olan, yağmur gibi sağanak sağanak yağan yağmur gibi rahmetin yağdığı Ramazan-ı Şerifimiz tüm Müslümanlar için mübarek olsun diyoruz. Bilâl oca, Qırımğa keldigiñiz endi beş ay oldı ve bu. Sekiz ay. Sekiz ay. Sekiz ay oldı ve bu tarihiy bir yerde hızmet etesiñiz ve bu ecdatlarnıñ ruhu, tarihnıñ ruhu sizni de ruhlandıramı, nasıldır küç beremi, aslında bu yerde hızmet ete etkeniñizden nasıl teessuratlarıñız peyda ola? Evet. Muhakkak ki, camiye baktığımızda ve medreseye baktığımızda yapılış tarihi itibariyle 1314'ten itibaren şu anda 700 yıllık bir cami. Elbette ki bizi sevindiren, bize yahşı gelen çok güzellikler görüyoruz. Çünkü bu 700 yıl içinde Müslümanlar burada çok balaban vazifeler yapmışlar. İbadetle beraber talebeler yetiştirmişler. Çok yahşı insanlar yetiştirdiklerini görüyoruz. Ve bu kabir taşlarını da gördüğümüz zaman, yazılarına baktığımız zaman da geçmişte çok burada balaban bir tarih olduğunu görüyoruz. Bu da bizim için çok sevindirici. Yerli halqımız, yani Eski Qırım halqı, cemaatı, diniy dindaşlarımız, olar faallermi, kerekli derecede camige, din cemiyetke yardım etelermi, aslında bu işlerge nasıl qıymet kesersiñiz? Evet, başta cemiyet başqanımız Rasim ağam olmaq üzere ve ona onıñ yardımcıları olmaq üzere ve bütün cemaatimiz el-kol olıp buradaki bütün hizmetlerimizi beraber yapıyoruz, el birliği yapıyoruz. Çoq birlikten birlik doğar misali, burada çoq büyük bir birlik var. Hep özünden geldiği kibi seve-seve caminin azbarından, caminin iç kısmından, efendim medreseye varıncaya kadar her tarafta bize her yönüyle bütün cemaat destek veriyorlar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun diyoruz. Elbette, Bilâl oca, bu muqaddes ayğa nasıl ümütleriñiz bar, neler aqqında tüşünesiñiz, nasıl niyetleriñiz bar? Evet, bu rahmet ayı olan bu Ramazan ayı bütün müminler içün bir qurtulıştır, duaların qabul olunacağı bir aydır. Efendim, sevgili Peygamberimizin ayttığı kibi, Ramazan-ı Şerif ayı geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytan da zincire vurulur buyuruyor Peygamberimiz. Ve oraza sabrın yarısıdır. Bu oraza ayında oraza ile beraber, namazla beraber, sadaka ile beraber bütün balaban ibadetler. Ondan dolayı 11 ayın sultanı her ay, her saati, her dakikası, her saniyesi uyuqlamamız dahi ibadet olan bir balaban bir aydayız. Ayrıca şunı da belirteyim, bu ay içerisinde de bin aydan daha hayırlı, yahşı olan bir gece var, Kadir Gecesi, o da bu Ramazan ayında. Baştan sona hepsi rahmet, bereketle dolu. Kerçekten de böyle Çoq bir sağ pek oluñız, Bilâl quvançlı oca. daqqalarnı Sizde yaşaymız. işleriñizde Alla yardımcı olsun. Allah sizden de razı olsun. Çoq sağ Alla oluñız, razı var olsun. oluñız. Sayğılı dostlar, bugünki efirimiz yekünlene. Biz ise daa Ramazan künleri devamında mıtlaqa da Qırım şeerleriniñ daa çoqusını ziyaret etecekmiz ve andalarda cemiyetniñ işlerinen daa tanış olacaqmız. Studiya. Çoq sağ ol, Seydcelil efendim. Kerçekten de böyle daqqalarnı körip, sadece elhamdülilâ ayta bilemiz ve bir yazıcınıñ aytqanı kibi, oraza bu adiy yaşayışnıñ, adiy künlik vazifelerimizni bir sevinç tolu hayalğa çevirgen bir anahtardır. Keliñiz, bu aynıñ mübarek daa bir anahtarınen faydalanayıq, bu dua anahtarıdır ve bu daqqalarda dualarımız daa çoq qabul etiledir ve bir duanen bu yayınımıznı yekünleymiz ve yarınğa qadar sağlıqlaşamız. Ya Rabbim, Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ, alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalıñız Saña ibadet yaparmız, Senden yardım istermiz, bizge doğru yolnı köster, lütf ve ikramıña nail olğan kimselerniñ yolundan bizlerni yürgüz. Ğadapqa oğrağan günahkârlar ve sapıqlarnıñ yolundan degil. Ey Allahım! Sen Qadirsiñ, er şey ancaq Seniñ istegiñnen olur. Allahım, bizlerni qaderge doğru şekilde iman etken ve taqdiriñi doğru şekilde qabul etken müminlerden eyle. Bizim başımızğa ne kelse, hayırlısı olsun. Bu ayatta rast ketirgenimiz imtianlardan, sınavlardan doğrulıqnen keçeyik. Ya Rabbim! Bizim ve keçmişlerimizniñ günahlarını afu et. Hayır amellerimizni ise qabul et. Bizim yar ve yardımcımız ol.